Ninh nyei Ziouv ken yie buov, dorh yie yangh, tengx yie sou. Yie kouv haic, yie mau haic, yie nzengc qaqv. Jiex lungh jauv, jiex lungh muonz, dorh yie mingh lorz buatc jangx, ken yie buov, ninh nyei Ziouv dorh zuangx biauv. Liuz, yiem jienv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv taux gorngv Tin-Hungh longc douz sinx ninh nyei mienh weic duqv gauh maaih lamh longc nyei. Mbuo mangc gaax yiem E^se^ken Sou 22 zaang 18 yiemc, Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aac, ziux yie mangc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun benx ndui maiv lamh longc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yiem douz louh benx dongh siqv, yangh qiex, hlieqv caux jungx nyei nqaiv. Ninh mbuo benx sinx cuotv nyei nyaanh nqaiv. Benx sinx cuotv nyei nyaanh nqaiv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh longc douz sinx I^saa^laa^en Mienh. Yiem E^se^ken nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon Janx daaih guaatv ninh mbuo mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Tin-Hungh weic oix bun ninh mbuo mborqv njaaux liuz ninh mbuo, bun ninh mbuo goiv hnyouv liuz aeqv, bun ninh mbuo za'gengh gan longx Tin-Hungh wuov deix, dongh souv wuonv wuov deix haih duqv yiem njiec daaih za'gengh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun naanc zingh benx douz sinx liuz ninh mbuo, bun win-wangv daaih guaatv ninh mbuo mingh Mbaa^mbi^lon Zingh liuz aeqv, setv mueiz daaih mv duqv nyungc. Setv mueiz aeqv, benx wuov dongh siqv hnangv, benx yangh qiex hnangv, benx hlieqv hnangv, benx jungx nyei nqaiv hnangv. Ninh mbuo benx sinx cuotv nyei nyaanh nqaiv hnangv. Hnangv naaic, sinx liuz mv buatc duqv nyungc. Se Tin-Hungh gorngv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv lamh longc hnangv nyaanh nqaiv nor. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 18 yiemc, Yie kuinx meih mbuo, yie longc maaiz longc louh douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun butv zoih, weic bun meih butv zoih, yaac maaih lui-houx, yaac maaiz lui-houx baeqc cuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv zuqc laengh gaengv yiem, yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv jienv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh mbuox jiu-baang mienh, gorngv mbuox ninh mbuo, Lao^di^sie jiu-baang mienh aac, meih mbuo funx gorngv mbuo butv zoih aqv. Mbuo gorngv meih mbuo maaih nyaanh camv, meih mbuo maaih leiz-baaix dorngh hlo, meih mbuo maaih sienx fim longx, meih mbuo butv zoih haic, meih mbuo zorng zuqv lui-houx jaaix. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie buatc mbuo laengh gaengv yiem. Mbuo zorng jiem liuz jienv jaang, maaih jiem, jiem-limc la'haaix liuz jienv jaang, mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun meih mbuo mingh maaiz zien jiem, dongh Tin-Hungh longc douz sinx daaih nyei jiem. Hnangv naaic, ei jienv naaiv, Tin-Hungh oix buatc jiu-baang naaic za'gengh ziangh benx ziangh zien nyei jiu-baang, za'gengh ndau-waav hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh sinx, mv zeiz baamh mienh sinx. Gorngv taux naaiv sinx yietc zungv se yiem Tin-Hungh sinx, mv zeiz haaix dauh baamh mienh sinx. Tin-Hungh sinx liuz gengh buatc zien nyei nyungc. Liuz, da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 12 mingh lorz 15 yiemc gorngv, yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix, maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix sinx dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong ih zanc naaiv, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo liepc jiu-baang, mbuo mingh zunh doz, mbuo mingh koi wuic ziex norm dorngx. Ih zanc mbuo nyei gong naaic hnangv jangx hiaangx nor, henv nor, ih zanc mbuo nyei gong hnangv jangx maaih mienh camv nor, maaih mienh oix haic nor. Mv baac mv deix gong naaiv mv gaengh za'gengh hiuv dingc gorngv gengh zien nyei fai. Taux Tin-Hungh nyei hnoi, Tin-Hungh oix dorh mbuo nyei gong mingh longc douz sinx nzunc. Liuz se gorngv mbuo nyei gong aeqv, benx mbiauh nqaauv, douz zieqc nzengc aqv. Se gorngv mbuo nyei gong zoux benx ndiangx, douz yaac zoux zieqc nzengc aqv. Ndiangx zoux nzengc deix taanx fai. Se gorngv mbuo nyei gong benx nyaanh nor, douz zieqc liuz corc benx nyaanh nyei. Gorngv mbuo nyei gong benx jiem, douz zieqc liuz za'gengh caux aengx gauh maaih jaax-zinh. Haih, Yesu mbuox mbuo gorngv, da'faanh mbuo zuqc siouc kouv weic souv wuonv yiem Ziouv Yesu, weic hnangv Yesu nor, souv yiem zien nyei jauv, setv mueiz mbuo zuqc siouc kouv naaic, dongh naaic aqv, mbuo nyei maengc doix Yesu, doix Ziouv Yesu nyei maengc. Se gorngv mbuo mv laengz siouc kouv, mbuo puix jienv mienh mingh, mbuo mbuoqc mv duqv siouc kouv nyei jauv, mbuo mv laengz ginv aqc nyei jauv, mbuo ginv hec nyei jauv, ih jaax hnoi maaih dorngx ginv camv gorx, mv zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei leiz. Jiu-baang gen hnangv nor njaaux, mbuo hnangv nor njaaux, liuz mbuo duqv longx. Yie mingh Việt Nam deic-bung, ndau wuov Việt Nam mienh duqv dorh ninh nyei, maaih dauh youz nor, ninh mingh hoqc taux dongh wuov sienx Yesu liuz mv zuqc nyiemc zuiz wuov jauv. Ninh duqv daaih bieqc wuic yiem Janx-Taiv deic-bung. Liuz ninh duqv dorh ninh nyei video longc wuov iPhone aamx daaih bun yie mangc, gorngv ninh nyei fin-saeng dongh wuov dauh. Ninh mbuo hnangv nor njaaux. Naaiv yie heuc yie nzuonx daaih, heuc yie mingh mangc YouTube wuov duqv buatc aqv. Wuov dauh benx Gau^li Janx. Ninh njaaux hnangv nor, ninh gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic se ndau wuov benx mi'aqv. Weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo waaic ndongc haaix, mbuo yaac daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv gunv mbuo zoux la'hlopv ndongc haaix, mbuo yaac zuqc benx Tin-Hungh naamh nyouz. Yie maaih nyei fun nyei, nyei fun naaic yie dorh hlo daaih, ninh daaih caux yie yiem. Ninh daaih nimc nyei ga'naaiv la'haaix, zoux forqv nyei biauv la'haaix, daaih zorqv nyei ga'naaiv mborqv waaic biaux mingh. Ninh nzuonx daaih daaih benx nyei fun. Ninh mv zuqc daaih mbuox yie gorngv, nduov wuov, tov zuiz oc, yie zoux dorngc meih. Ninh mv zuqc daaih gorngv naaic, weic zuqc, mv zuqc daaih gorngv naaic weic daaih bietv benx nyei fun. Ninh mv zuqc daaih tov zuiz yie weic bietv benx nyei fun. Meih mv zuqc tov zuiz meih daaih benx nyei fun aqv. Ninh hnangv nor beiv. Ninh beiv jienv mingh gorngv nduov wuov, beiv hnangv mbuo Giduc mienh, meih mbuo zoux zuiz, zoux hlopv, zoux waaic ndongc haaix, meih mbuo mv haih piatv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz maiv zuqc nyiemc zuiz, mv zuqc daaih tov zuiz Tin-Hungh. Se gorngv meih corc daaih tov zuiz Tin-Hungh nor, bun cing taux gorngv, tov zuiz Tin-Hungh weic bietv gorngv meih benx Tin-Hungh nyei dorn nor, bun cing taux gorngv meih corc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Liuz se daaih gorngv, weic naaiv Giduc mienh maiv zuqc nyiemc zuiz. Giduc mienh mv zuqc aengx nyiemc zuiz, weic zuqc mbuo mv maaih zuiz aqv. Zoux waaic ndongc haaix yaac mv zuqc nyiemc zuiz aqv, mv zuqc goiv hnyouv aqv, mv zuqc daaih tov zuiz bun Tin-Hungh aqv. Naaiv nyungc njaaux naaiv hiaangx jienv mingh. Naaiv nyungc njaaux hiaangx jienv mingh aeqv, zoux bun mienh lunx mienh oix, zoux bun ninh mbuo guanh camv. Liuz aeqv, zoux bun wuov camv jauv janx bieqc mingh zoux ninh guanh. Mv gunv wuov dongh saeng nyei wuov jauv yaac oix gorx. Haaix jauv dongh wuov jiu-baang gorngv ninh mbuo nyei eix leiz, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo nyei maengc mv puix Tin-Hungh wuov, biaux bieqc mv jauv janx Korea fin-saeng nzengc. Mingh koi wuic norm dorngx naaic gengh camv gorx, hiaangx jienv mingh. Liuz ninh duqv mienh gan ninh camv, weic zuqc ninh goiv Tin-Hungh nyei leiz mingh puix lungh ndiev. Aeqv, dongh nyungc jiu-baang naaiv mv zuqc siouc kouv, duqv mienh oix. Mv baac naaic gaax, ging duqv Tin-Hungh nyei douz nyei fai? Taux Yesu daaih nyei hnoi, ninh haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh sinx nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh sinx zengc haaix nyungc, naaic benx waac naaic, dongh wuov mbuo zuqc corngh. Ging duqv douz sinx nyei dengv bieiv mienh se dongh dingc hnyouv daaih juangc siouc kouv caux Yesu wuov nyungc dengv bieiv mienh. Aeqv, daaih laengz souv wuonv yiem Yesu liuz aeqv, maiv yangh dorngc nyei jauv daaih gunv zuqc jiu-baang, maiv yangh la'hlopv nyei jauv daaih gunv zuqc jiu-baang, maiv yangh liberal nyei nqorngv-famv daaih gunv zuqc jiu-baang. Souv wuonv yiem Tin-Hungh liuz mbuo zuqc ging-borqc. Setv mueiz mienh mv oix mbuo, mv baac yiem Tin-Hungh bung, Tin-Hungh sinx liuz, Tin-Hungh buatc horpc nyei. Baamh mienh maiv a'hneiv, mv baac Tin-Hungh a'hneiv. Fi^lipv^poi 3 zaang 10 yiemc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Naaiv se Baulo nyei waac. Baulo gorngv ninh oix hiuv duqv Giduc. Ninh nyei fu-sux jienv Tin-Hungh mingh, gan jienv Yesu mingh naaic, ninh oix hiuv duqv Yesu, Yesu Giduc ndo jienv mingh, longx jienv mingh, hiuv duqv yiem haaix diuc jauv, hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Baulo daaih fu-sux Tin-Hungh, ninh mv zeiz hnamv oix zoux hlo. Ninh hnamv jienv gan jienv Tin-Hungh mingh naaic, ninh oix hiuv ndo jienv mingh taux siouc kouv nyei jauv, oix caux Yesu juangc siouc kouv, siouc kouv taux dongh daic wuov norm mueiz wuov, dongh Yesu daic dangx qiex wuov norm mueiz, dongh Zaangc Diex mbuox Yesu gorngv, dongh Yesu mbuox caux Zaangc Diex gorngv, Die aac, Die aac, meih zuqc hnyouv guangc yie. Ninh oix hiuv norm mueiz, oix hiuv taux Yesu ndiux jienv seix zaangc jaax, tin-dorngh Diex huin hmien mv mangc ninh. Ninh siangx gorngv, Die aac, Die aac, zuqc hnyouv guangc yie. Weic zuqc yietc zungv baamh mienh nyei zuiz ndortv njiec Yesu, Yesu la'hlopv haic norm ziangh hoc liuz aqv, Zaangc Diex zungv siangx mangc mv duqv, siangx huin hmien biaux. Hnangv naaic aqv, Baulo oix haiz norm mueiz, oix caux Yesu juangc norm mueiz. Laengz zipv aqc nyei jauv daaih ndaam, waaic nyei jauv daaih ndaam weic njoux cuotv lungh ndiev mienh, weic njoux cuotv lungh ndiev mienh. Aeqv, ninh oix caux Yesu juangc daic, oix hiuv duqv Yesu dangx qiex norm ziangh hoc Yesu hnangv haaix nor haiz, ninh oix hiuv norm dorngx. Hnangv Baulo se daaih benx yietc dauh duqv ging duqv douz nyei mienh. Hnangv mbuo buatc taux Baulo nyei maengc, ninh zuqc mborqv, zuqc hnangv haaix, setv mueiz ninh zuqc dorh jienv mingh gapv jaang yiem Lomaa Zingh, ninh yietc nyunc, weic zuqc ninh duqv dingc hnyouv ndaangc mi'aqv. Ninh daaih weic daaih zipv douz sinx. Ninh mv zeiz daaih ginv mengh dauh mengh hoc. Ninh mv zeiz daaih lorz gong-mengh. Ninh daaih lorz siouc kouv. Baulo bieqc daaih weic caux Yesu juangc siouc kouv. Ninh se daaih ginv duqv. Mv baac taux mbuo lingh wuonh benx domh mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en longx, mbuo nyunc laengz mbuo ganh benx Tin-Hungh nyei nouh nyei ziangh hoc, mbuo sung buoz cuotv, Ziouv aac, tov meih ken yie. Meih dorh, meih oix bun yie zoux haaix nyungc, meih gunv ken jienv yie mingh. Yie laengz bun meih dorh yie, paaiv yie zoux nyei. Hlo hlaang yaac benx Ziouv ganh nyei hlo hlaang, Ziouv ganh sai. Yie laengz nyunc bun Ziouv nyei gong, Ziouv nyei mission nzenc jienv yie ganh. Aeqv, Ziouv oix buatc yie fu-sux yiem haaix norm dorngx, Ziouv nyei mission yiem haaix norm dorngx, Ziouv gunv nzenc jienv yie, dorh meih nyei พันธกิจ daaih pan jienv yie, nzenc jienv yie, ndoh jienv yie, liuz gunv ken jienv yie mingh. Dongh naaiv nyungc eix leiz, gengh ging duqv douz nyei mienh, ging duqv douz nyei bieiv hnangv nor gan Yesu. Ninh nyunc bun Yesu dorh ninh. Ninh se benx ging duqv douz nyei mienh. Mienh muoz-doic, yie gorngv taux naaiv se dongh mv deix Ging-Sou nyei waac, dongh wuov tengx duqv yie faan yiem nyei hnyouv, faan liuz aengx faan liuz, bun yie hiuv taux gorngv Yie duqv bun nyei maengc Yesu yaac yie duqv dingc hnyouv dongh yie, wuov zanc yie dingc hnyouv fongc horc maengc zoux Tin-Hungh nyei gong wuov, yie mbuox Yesu mi'aqv, yie hnangv ziec nyei ga'naaiv lorngx jienv guaic ziex dorngh. Yie maiv haih dorh nzuonx aqv. Yie maiv haih dorh da'nqaang aqv. Yie maiv haih ginv hungh hec nyei dorngx sueih nyei eix mingh aqv. Tin-Hungh nyei eix hnangv haaix nor yiem yie maengc, yie sueih Tin-Hungh longc yie, sueih Tin-Hungh bun qaqv yie, bun yie haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux jienv mingh hnangv. Yie mv hnamv taux haaix nyungc aqv. Maaih nzunc yie daaih California buangh yie nyei fin-saeng zinh ndaangc njaaux yie mbuo yiem Saint-Laurent Ging-Sou horqc dorngh. Nqa'haav maaih qangx duqv ninh daaih doqc Ging-Sou yiem naaiv, ninh duqv njaaux lo Yunh Fuqv fin-saeng mbuo deix yiem Portland. Liuz aeqv, ninh yiem zuqc namx hnyouv nyei ziangh hoc, kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, mun hnyouv nyei ziangh hoc, ninh m'sieqv dorn oix zuqc mingh fiuv biauv yietc norm mong, yietc ndorn lengh, yietc mong yietc ndorn lengh hnangv. Liuz ninh doqc sou, ninh m'sieqv dorn wuov zoux gong daaih fungx ninh doqc sou yiem Portland. Liuz nzunc hnoi ninh kouv daaih, mba'hnoi ninh mbuox Yunh Fuqv fin-saeng mbuo gorngv, Yie mingh buatc mbiauz aqv. Aeqv, ninh ziouc bienh ga'naaiv mingh yiem California. Mingh ga'naaiv California, yie mingh wuov buangh ninh nyei ziangh hoc ninh gorngv, Baac Zanc, meih gunv duqv qangx daaih mingh gau, meih gunv daaih aqv. Liuz daaih taux meih oix zuqc hnangv yie nor, maaih qangx haih duqv ceix meih ganh, mbenc meih ganh taux gox nyei jauv, meih gunv mbenc. Yie wuov, doqc gau Ging-Sou kouv gau, ninh gorngv taux ninh kouv jauv ninh mueic cuotv. Ninh gorngv, Yie se daaih njiec naaiv daaih zoux saeng-eix, koi poux, อาหาร yietc norm, liuz koi wuov aquarium yietc norm daaih aqv. Zuov taux yie gox mingh, yie nzuonx Janx-Taiv naaiv bung mingh aqv. Yie Janx-Taiv naaiv bung naaic ninh mbuo mv maaih mingh gox nyaanh, yie duqv haih yiem, duqv yiem. Liuz ninh gorngv heuc yie gunv zuotc jienv ninh nyei nyungc daaih. Yie haiz, Yuv fin-saeng aac, meih ndongc naaic kouv, ndongc naaic mun, meih siang zuqc hnangv nor ginv. Yie mv haih gorngv hiuv bun ninh oc. Yie haiz yie ganh, yie hiuv duqv gorngv yie ganh fongc horc maengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Yie mv haih aengx da'nqaang mingh lorz za'eix zoux. Mv baac se mv haih gorngv hiuv. Mv baac nqa'haav jiex daaih siec hietc hnyangx oc, yie aengx daaih nzunc, haiz ndau wuov ninh mbuo gorngv taux gorngv mv dauh fin-saeng liemh mv haih zuqc doz aqv, weic zuqc zuqc ninh gong ndoh daaih liemh mv maaih ziangh hoc zoux leiz-baaix. Liuz ninh aengx ndau wuov zoux gau aengx jaa ndortv jienv mingh. Liuz ih zanc ninh mv mingh zoux leiz-baaix. Yie daux gaux weic ninh, Fin-saeng aac, meih gengh njaaux diuh mbuo longx gorx wuov zanc yiem Ging-Sou horqc dorngh meih gengh dorh yie mbuo longx gorx, zoux hnyouv ih zanc meih taux norm hnoi. Liuz nqa'haav aengx daaih nzunc America deic-bung, duqv buangh อาจารย์สว่าง, อาจารย์สว่าง duqv gorngv, อาจารย์สว่าง nyei m'sieqv dorn se benx yie mbuo nyei Ging-Sou horqc dorngh nyei sou-biuv yiem Saint-Laurent. Ninh gorngv mbuox mbuo gorngv ndau wuov ninh daaih duqv maaih qangx buangh dauh ndau wuov fin-saeng. Ih zanc dauh fin-saeng da'nqaang nzuonx daaih zoux gong, zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Naaic gaax ninh hnangv naaiv haaix nor duqv dauh fin-saeng nzuonx daaih zoux Tin-Hungh gong. Ninh gorngv wuov dauh fin-saeng daaih buangh ninh, liuz daaih taan taux gorngv saeng-eix hnyouv nyiec ndortv nzengc. Liuz ninh se gorngv mbuox wuov dauh fin-saeng gorngv, Meih doqc loz-ngaengc buv buatc nyei fai? Meih buatc I^saa^laa^en Mienh dorh saeng-kuv daix ziec bun Tin-Hungh naaic, hngaqv deix biei nqanx daaih lorngx jienv ziec dorngh, dorh wuov hlieqv ngau, ngau jienv weic mv bun ndortv nzengc nyei haac. Aeqv, se daaih buov ziec bun Tin-Hungh. Liemh nza'heix naaic saeng-kuv nyei nduov orv ndortv, ninh mbuo zungv zuqc maaih hlieqv ngau ngau jienv. Naaic gaax dauh fin-saeng, Meih hnamv daaih haaix dauh I^saa^laa^en Mienh dorh ziec nyei ga'naaiv lorngx jienv ziec dorngh liuz dorh nzuonx? Ninh gorngv, Maiv dauh ganh dorh nzuonx, maiv dauh dorh nzuonx. Kungx zuqc buov ziec bun Tin-Hungh hnangv. Liuz อาจารย์สว่าง nyei ong-daa gorngv mbuox ninh gorngv, Dongh naaiv aqv, meih maiv leiz dorh ziec nyei ga'naaiv nzuonx. Meih oix zuqc buov ziec bun Tin-Hungh hnangv. Liuz aeqv, duqv dauh fin-saeng da'nqaang nzuonx daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih zanc njormh hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh yiem LA. Yie se mbuox mbuo gorngv nduov wuov, ging duqv douz nyei mienh se ging duqv zuqc seix hnyouv nyei sic, ging duqv yuoqc mbuo nyei m'zing nyei jauv, ging duqv nduov wuov buangh liuz yuoqc m'zing nyei jauv liuz zuqc gengh borqc zuqc mborqv zuqc liuz aqv. corc se souv wuonv nyei, dongh naaiv nyungc mbuo heuc ging duqv douc nyei bieiv zeiv. Liuz aeqv, dongh naaiv nyungc aeqv, haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong mingh deic. Dongh naaiv nyungc aeqv, mbuo haih hnamv taux hnangv fin-saeng die nor, 80 hnyangx, 90 hnyangx, corc se mbiaauc jienv biauv nor, caux mbuo zueiz jienv koi wuic. Mv daan gorngv mbuo diev duqv kouv yiem duqv lauh hnangv, mbuo ndorm muonz zoux nyei gong, dongh ih zanc mienh gorngv, Ov, mv dauh mienh zunh doz longx, mv dauh mienh zunh doz yaauc, mv dauh mienh zoux duqv gong mingh deic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac zungv aengx zuqc bun Tin-Hungh sinx nzunc gorngv yie nyei gong naaic za'gengh fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Yie gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei fai? Yie gengh ndau wuov zaangv wuonv Tin-Hungh nyei leiz nyei fai? Yie gengh yiem Tin-Hungh nza'hmien ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun jiu-baang, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nyei gong nyei fai? Naaic zungv caux aengx zuqc aengx bun Tin-Hungh sinx nzunc. Naaiv ih muonz yie tov bun mv deix ndau wuov waac-naaic tengx mbuo, bun mbuo dorh mingh corng taux. Se gorngv Tin-Hungh sinx mbuo ih hnoi, mbuo maaih haaix nyungc bun cing mbuo zien nyei ging duqv Tin-Hungh nyei douz nyei fai? Da'yietv nyungc. Da'nyeic, sinx liuz maaih haaix nyungc bun Ziouv duqv a'hneiv nyei fai? Da'faam, ih jaax hnoi lungh ndiev maaih haaix nyungc bun mbuo oix zuqc faix fim, haih zoux bun mbuo jaav liuz maiv ging duqv Tin-Hungh nyei douz sinx? Da'feix, yie ganh oix zuqc zorc haaix nyungc gauh longx jiex ih zanc naaiv, weic bun yie gauh ging duqv bun Tin-Hungh nyei douz sinx? Tov mbuo longc deix mbuo nyei ziangh hoc yiem hnoi ndorm fai ih muonz yie duqv nyei, bun mbuo juangc jienv corng, bun mbuo ganh duqv corng, caux mbuo hmuangv doic corng, fai mbuo ganh duqv daux gaux corng gaax, dau mv deix waac-naaic tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx ging duqv douz sinx nyei dengv bieiv mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Norm wuov norm dieh naaiv se yiem Richmond nyei wuov jiu-baang. Oc, naaiv jiu-baang fin-saeng naaiv, dauh naaiv. Fu'jiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh taux naaiv duqv buatc mienh muoz camv nyei. Dauh naaiv nduov Yaauh Zanc fin-saeng ninh mbuo i hmuangv. Mv guanh naaiv norm dieh naaiv daaih yiem wuov Merced daaih. Dauh naaiv daaih Merced duqv nyei oc, nduov Zanc Zoih fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv mienh muoz duqv gapv doic yiem naaiv norm wuic oc. Naaiv nduov nyei Seattle, Merced, Sacramento zorpc jienv lorqc. Oregon, ok, laengz zingh. Dauh Portland, o, camv norm nyei. Combination nyei norm dieh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh mbuo haih zoux nyei combination yaac. Norm mv baac combination mv bei, yiem Sacramento, yiem Portland. Daaih naaiv Longc Cing fin-saeng yiem wuov Portland daaih oc. Baengh orn oc, norm dieh naaiv maaih yiem Visalia daaih oc, mv deix i dauh. Naaiv Wuonh Fei fin-saeng naaiv. Liuz aengx jiex mv bung maaih yiem Seattle, zuqc combination, maaih yiem Seattle daaih fin-saeng, Yauh Fuqv oc daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gapv doic.